tepang iti tangatan. Inapalabas, kabayatan ti panagmaymaysan ni Mayor Carion iti balay na. Limabas ti karoan ng iluganan da iti bangkay ni Nena. Naglabas ti aldaw, nagaramid iti riribok ni Miguel ket rinaot na ti pasdek a meeting place dagiti buyot ni Mayor Carion. Naglibas ti Mayor ket nagna iti backdoor. Kastauna iti pungtot na, gapu iti pan nakapapatay dagiti buyot na. Iti maysang aldaw, kabayatan ti pan nagnanitorong agturong iti plaza. Nakangag iti ranipak ti paltog. Ti grupo ni Congressman Marasigan ti karangranget ni Miguel. Impakaamumot adagos daytan ni Toro ken ni Baket Amalia. Itagagayem, dengganyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti tangatan! Talagang adot ang pangpanggap itibiyag dayjay a Congressman Marasigan. Takasano, illegal mo ti aramid na. Diyos ko, saan nga taan ni Miguel tidakdakamaten ni Toro? Oh, Nana Amalia, kita undak matlatan. Adda ka din na ibagak amadi. Awan, Toro. Adala ang simkan iti isip ko gapo iti naibagam. Di mo ko maikan iti sabali a kaipapanan ti panagulimak ko. Sa bagay, yak pa'y lamalipatan kinaramid da at tao kini Miguel. Magburburak ti dangarakan ko na. Idi pa'y lang akayat ko abalsan. Ngam awan ti baal ko amang parmakan ko na. Binagaan ka idin, Toro. Awan ti maramidam no balsam da at tao. Maisagmak kalaang. Nana Amalia, kabaulak mo't ti pumatay akas iti aramidan dayjay a Congressman. Puor ti kararuwak dayjay nga wanan bayin. Isuan na sayat mat, no ado ti agpangpanggap iti biyag na. Yak kayat ti agibalikas iti dangkes kontrakan ko na. Adan tulat tapagpatinggan ti biyag na. Dagiti man nalatat tao. Agararami dalang iti pakasarsaritaan na kadagiti tattao. Dua a politiko ti rumrumwar a kontrabida iti ili ken iti probinsya. Manipod si Mina ti grupo ni Congressman Marasigan. Nagbalinan a nariribok ti biyag na, boss. Husto ka, Billy. No nagtalinad lang kumay ti grupo tayo. O di saan ko maamapaspasama ken kwa na tiriribok ita? Agasam, milyones ti balor dagiti droga tinapukaw ken kwa na iti kalabas. Ita, adamanan agpangpangta iti biyag na. Saan pa lang agtignay dagiti tao tayo? Amang kemeg ni Mayor Carion, boss. Saan ka diya ti bilin ko kada kayo? Ket idatagyo kanyak dayjay a Mayor Carion? Boss, ado timang bambantay ta ka ni Mayor Carion ang buyot na. Sana basta-basta makapagtignay dagiti tao tayo. Anya? Nalabit nga at tananday jay a mayor ti seguridad na. Damag ko pa'y, nga nang raot kadakwada iti pasdag a meeting place da kadagiti buyot na. Anya? Unay matan di mapaspasama kadakwada ita. Patsag, kimapsutan ti grupo da. Tanatayan ni Mr. Fortes. Agpaiso day ta, boss. Nabayag ngan ano pun minibong nga hitman ni Mr. Fortes. May samatan kadagiti natay itinapasamak nga engkwentro iti pantalan. Uray ka sa notitured mo. Nuawan mati diskartem. Madadaal ka lang. Kasta ita ti mapaspasamak iti grupo dayjay a Congressman Marasigan. Kartingak ti magnangag turong iti pakanan.
Sigurado nga adu ita ti customer. Kasimot ni Marcelina, no awan ti kadwa na nga agluto. Nagbati mat ijay balay ni Rosalia. Adamat na panandaturo kan Altea. Nanan? Miguel, anak! Nanan, kumusta yan? Si Katirumbang ako musta, Miguel. Ado ti kahit ko adamagan kan ka. Nasaya at nagparang ka kanya. Sana dito iti pagsaritaan tayo, Nanan. Sumurot kayo kanya. Sungbatam ko mati sa lutsud ko, Miguel. Adda ka di pa ka inaigam iti mapaspasamak ita ariribok dito'y probinsya. Jack ilibak, Nanang. Husto lang ter aramidak kadagiti kabusor. Hangam anak ko, kasanoon no adada ka sa mapasamak kan ka. Ti amom nga takat maaklon ti amin, no kas pangarigan ta saan ka nga agbaligi iti aramidam. Nanang, Pampanunutak pa ilaang nga amangan no adada kas mapasamak kan ka. Katkas lagkupitan ti baro kong ko. di ka panunot iti madi, Nanang. Awan ti dakas ang mapasama kanya. Jack ammo, noan niya tirumbang abalikas nga ibagakkan ka. Iti kasta nga araramidam, kasunganim ti ugali ti amam. Oh. Apay ana ibagayo ti kasta, Nanang. Ako awahan anak ko. Awan ti sabali aka ipapananti na ibagakkan ka. Nanang, Miguel, bakit akon? Adda kayat ko akid dawan, ama pasamak ko maitibiyag tayo. anya day ta, Nanang. Mga barwanan tayo, anak. Kayat ka akaden na iti mabayag. Kayat ka akaden na aging ka iti maudi nga angas ko. Anya ka din day ta sasawan nyo, Nanang. Agpaot pa iti biyag yo. Di tay ammo ti biyag, Miguel. Kayat ka alapdan iti araramidam. No agtultuloy ti pananganod mo kadagiti managdakdakas. Masarakam to ti sungbat dagiti ibagbagakkan ka. Nanang, Bayam adagiti otoridad ti manganod kadagiti managdakdakas. Saan kat asika? Kas inam. Biyang ko ti mangbagbagakan ka. Diyak mauma amang palagipkan ka. Alikli ka mon dagiti managdakdakas sa tattao. Miguel, gapo iti napasamak nga enkwentro iti plaza iti naminsan Arabi. Rimwar iti investigasyon. Nga awan ti lisensya. Dagiti armas nga inaramat dagiti bodyguard ni Congressman Marasigan. anya? Reliable personnel iti pulisya ti nagimbestiga kontra kadagiti bodyguard wenno pasurot ni Congressman Marasigan. Colonel, Balay iti high profile ti maipaayan iti search warrant iti kabiitan na panawen. Agtipon ti puwersa dagiti pulis ken military iti operation. Iti daytoy agundaway. Saan tayon apalosposan pay dayjay a Congressman Marasigan. Idulin nyo na imbag, dagiti nabat-bati pa'y nga armas dito'y balay. Kastamot ang dagiti droga. Ikabilyo lang iti maysa siled. Nawatan nyo? Nagloto, Congressman! Uy, Congressman! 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 Anya nga iti aramidin mi kadagiti marijuana bricks nga adda iti garahe. Baybayan nyo lang dagiti marijuana bricks iti garahe, Hector. Awanen ti sabali pay apang idulinan. Tigit di aramidin nyo ita. Bantayan nyo anaimbag. Daytoy balay ko. Apay, Congressman, sa dino ti papanan nyo? Napateg, ti pagsaritaan mi kini Mayor Carrion, iti safe house na. Nalabit arabinton ti panagawid ko. Ala, aramiden yon,
Ti pangibabaw na kada kayo. Nagduduma ken nabibilog nga armas ting dulin ni dito balay ni Congressman. Uray dagiti sumagmamano a droga. Kabil mi man titi may sasilid. Hector! Rabin, nga madda ka pa lang dito isilid anang idulinan tayo kadagiti nabibilag nga armas. Ha? Kwa? Amo Medgar. Nagmayat nga min na kitkitaan dagiti armas. Kunak no naikali tayo amin ng dagiti armas nga da iti bodega. Ang at napay maggayam iduldulin ni Congressman. Idada tayo pa lang iti away nga agtaktakaw. Nababala nga klase ti igam nga imat tayo. Ngamita. Nagbibilag ti armas tayo. Gusto ka iti dayta, Edgar. Talaga bigtan ni Congressman Marasigan. Saan lang apanaglako iti igam ti negosyo na. Pakairamanan pa yun di tati droga. Imbaglakid din ta nakastrike tayo iti grupo na, Hector. Oy, agyaman kayo kanyak, ha? Ha? Ano saan na kayo masidag ka ni Congressman? Datayo pailan ko maiji away ngagtaktakaw latan kadagiti dingwen. Miguel, talo ang military intelligence tagpalpaliw itay ti balay ni Congressman Marasigan. Joint forces ti mapasamak nga operation. Na ipaulugan ti korte ti search warrant para iti balay ni Congressman Marasigan. Isirbinto matan dagiti kamang ti pulisya. Colonel, As soon as possible time, matulungan tayo dagiti operatiba. Nagarami dagiti plano. Tanukas pangarigan taado ka dagiti pasurot na ti lumaban winaglibas. Makamag tayo ita at tagos. anya ti plano, Colonel? Dagiti 10 a soldado. Agtalinaed da iti perimeter fence. Dagiti met special action force. Agtalinaed da iti frontal assault target area. Dagiti met elite force ti pulisya. Isuda ti agpaay a support team. Colonel, Agtalinaed tayo met iti emergency exit blocking force. Nukas pangarigan ta negative ti operation. At least, nakasagana tayo iti posible a mapasamak. kaano ang maiserbi ti search warrant, Colonel? Inton malem, Miguel. Set your time exactly 1500 hour. Di ka matanagan. Nabilin kon dagiti komrad tayo may panggapken ka. Dakkel, ti maitulong mo iti daytoy nga operasyon. Dakkel unay, Miguel. Hector, amang ano agpungtot ni Congressman. Taginaraw tayo matiimportan nga arak na. Di kayo matanagan. Tasak ti makamukin ko na. Nagado ti imported na nga arak ang naka-display. Isuara man ang tayo mata. Ayos nga ito kas na, Hector. Kakadwa! Agren nagtayo iti arak! Saan lang nga arak ti pagren na kan tayo ita kakadwa? Ado pa'y tinaluto nga kakaimas apulutan. Oh. Hector! Apa Edgar? At the police iti sango ti gate. Anya? At daimot da search warrant dito balay ni Congressman. Anya ti aramidan tayo. Just kay. At daimot dagiti otoridad a search warrant. Sapay nakadulin dito dagiti armas ken droga. Anya nga ron ti aramidan tayo, Hector. Pagpilit da sumrag. Saan na rin ba nga makita dagiti otoridad dagiti nakalamang dito eh? Saan na mabalin? Nakastrakan dagiti pulis iti gate ti balay ni Congressman Marasigan. Jak kayat ti kinaulimag taglawlaw. Amang ano? Kunakot ka. Limaban dagiti buyot ni Congressman Marasigan. Nagtignay matanda iti adda iti perimeter fence. Agpapaputok matanda iti adda iti frontal assault target area. Nagsinyas matanda ni Colonel Maravilla. Keep firing! Nabibilag dagiti armas nga aramaten dagiti kabusara. Kundaway kung detoy. Nalapit nga dalang iti unag ti balay ni Congressman Marasigan. Colonel, basitan ti agpapaputok a kabusara. Nastrakan dagiti kakadwa tayo ti perimeter ti balay. Kulog ka, Miguel!
Dayjay tinang paltog ka. Agyaman na, Colonel. Sir, kunti balay ni Congressman Marasigan. Siya kunti makaamu ka dagiti nabat-bati pa'y akabusor. Positive. Nagatong armas ni nakadulin dito si Led. Saan lang armas tina-recover me? Pakairamanan pa yan dagiti droga. Ebidensya na kita. Awan mo't dito'y balay ni Congressman Marasigan. Ano tinatay ka dagiti puyon na? Upat mo't tinatilumi apuyon na. Ala! Picturan nyo dagiti ebidensya kontra kini Congressman Marasigan. Saan na mabalinti kastoy? Natiliw dagiti otoridad dagiti iduldulin kong armas iti balay ko. Congressman, nadagsan nga ebidensya dagiti armas ken droga kontra kan ka. Nang runa ket ada natiliw ka dagiti buyot mo. Kalat da ito yung napasamag, Mayor. Imbaglakid din, tawanak iti balay ko, iti da iti agundaway. Congressman, sigon iti nadamag ko. Karaman dagiti soldado anang raot iti balay mo. Aniya? Aganad ka lang. Amang ano tiliwanda ka matan dagiti pulis. No makita da ka. Iso ngaglamang kapay lang iti safe house ko. Ponyeta! Jak namnamaan ti kastoy, mapasama. Laglagi pam, Congressman. Saan nga amin nga adda iti unag ti pulisya kat kakadwa tayo. Nalabit nga adda impormante na nakasiim kadagiti iduldulin mo nga armas iti balay mo. Mayor, jak kayat amadadael tinagan ko kas congressman. Anya ti aramidan ni Congressman Marasigan iti dayta agundaway. Gagayem, di uliway na dinggan ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Sagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. Computer Recording Technician Mike Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy istasyon. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Tinapalabas, impakaamon ni Toro ken ni Amalia tinapasamak aranget idirabii. Iso ang nagpanunot ti baket nga mga no ni Miguel tinakaranget dagiti buyot ni Congressman Marasigan. Nagimbestigar mat dagiti pulis maipanggap kadagiti natiliw nga igam kadagiti buyot ni Congressman Marasigan nga awan ti lisensya ti inaramat da nga igam. Imulong ni Miguel iti panang sukisok dagiti kamang ti pulisya ti balay ni Congressman Marasigan. Na-recover nga rod dagiti adu nga igam ken pakairamanan metten ti droga. Gapu iti dayta napasamak. Naglemeng ni Congressman Marasigan ket nagpaknipay lang iti safe house ni Mayor Carion. Itagagayem, tinggan nyo tituloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Kalat na ito yung napasamag, Mayor. Imbaglakid din, tawanak iti balay ko, iti da iti agundaway. Congressman, sigun iti nadamag ko, karaman dagiti soldado anang raot iti balay mo. Aniya? Aganad ka lang, Congressman. Amangan no tiliwon da kamatan dagiti pulis no makita da ka. Iso, ngaglemang kapay lang iti safe house ko. Ponyeta! Jak ninamnama akastoy ti mapasamak. Laglagi pam, Congressman. Saan nga amin nga adda iti unag ti pulisya ket kakadwa tayo. Nalabit nga adda impormante anakasiim kadagiti iduldulin mo nga armas iti balay mo. Jak kayat amatatal tinagan ko kas congressman. Anya tinapasamak, Hector.
Imbagak met abantayan nyo na imbag, dagiti kontrabando iti balay ko. Kalati amin, Congressman. Imay dagiti otoridad nga daimad da search warrant. Andiya. Wen, Congressman. Idi kwan, nagpaputok ti may sa kadagiti kakadwa tayo. Isong adda napasamak aranget. Dayjay, naglibas ako. Gapu iti daytoy ang napasamak. Amok, asap-sapulan dakmeten dagiti otoridad. Ngam nakasagana iti posible ang mapasamak. Congressman. Sana siya ti karkaritan dagiti otoridad. Sa anak, apatiliw kadakwada. Nuriribok ti sapsapulan da. Ipaay ko kadakwada. Anyang ti aramidan tayo ita, Congressman. Nadadailen, tinagan ko, Hector. Iso nga ramidag meten, ti rumbeng. Agsagana ita kanyak dayja a Colonel Maravilla. Iso laki diti may sa kadagiti dadaulo iti operasyon. Congressman. Patayin nyo dayjay a Colonel Maravilla, Hector. Planuan nyo na imbag, ti pan nakalikidar na. Areglado, Congressman. Jack Maclon, daytoy anapasamak. Nagbalik ito operasyon tayo iti balay ni Congressman Marasigan, Miguel. Adong armas ti na-recover kan pakairamanan na kiti droga. At large itan ni Congressman Marasigan, Colonel. Madaman amating tingiting ti kaso na iti korte. Kinapodno na, Miguel. Naipaulogan ti korte ti mandamiento de arresto kontra kini Congressman Marasigan. Ulitak nga ibaga, Colonel. Amok tilikaw ti bito ka dadya, Congressman. Amok asaan abasta patiliw dadyay. Dakes laki ti pagbanagan na, no lumaban ka dagiti otoridad. Naimimbag no sumukulangan, kat ikaro na iti pagbaludan ti mading aramid na. Sa dino nga tan ti paglemlem mangan dadyay nga awanan bain. Miguel, agtultuloy ti manhunt operation. Sa pulen tayo dayja, Congressman. Adong anomalya tinaramid na iti uneg termada pwersa. Saan arumbang nga agkatang-katang tikas kenkwana? Saan arumbang? Sapsapulan itan dagiti otoridad ni Congressman Marasigan, Billy. Wala nga rod, boss. Agasan? Nagduduma klase ti paltog tina-recover dagiti otoridad iti mismo abalay na. Saan nga minunagan na dayjay at tao? Inot dan amapukpukaw. Ket siyag tulangan ti mabati anatibker. Boss, Karisabong dapay lang. Numay panggap iti illegal a negosyo. Ay suwakas jay tinagbanagan ti grupo da. boss, napiktaran ti taray ti negosyo tayo. Gapo iti mapaspasamak a kampanya dagiti otoridad kontra droga. Billy, saan aparikot dayta? Agkalman tumit laeng ti sitwasyon. Di tayo agbisin wenno agrigat. Gapo iti kampanyada kontra droga. Naka-red alert pa lang dagiti otoridad, boss. Iso naglaylo pa lang dagiti pusher tayo. Bili naman ay bag dagiti kakadwa tayo ngaglaklako iti droga. Naskan tinananay a panaganad tapno di tay maipada iti grupo ni Congressman Marasigan. Dahil tatika na yung nga ibilin ko kadakwada, boss. Iso nga wan parikot tayo. Good. Paliwan tayo pa lang ti sitwasyon. Agtig na ito manan ti grupo tayo. Kalpasan ti mapaspasamak ita ariribok. Boss. Mangibabayin daya politiko. Diyan mo no anyat naknakan na. Tapay at mapog iti politika. Ita, imbabay nan ti mismo abagina. Kababain itan ni Congressman
Marasigan. Nana Amalia, nabasam ka din ti pagiwarnak anak kaparabaw iti lamisan. Wentoro, siya tigimatang iti day tapagiwarnak. Una yan tinapasamak iti balay ni Congressman Marasigan. Nagado apaltog tinarecover dagiti otoridad. Saan lang apaltog? Nadikat uray dagiti droga. Sapsapulan itandag iti otoridad ni Congressman Marasigan. Nalabit nga aglimlumbang itan. Dayjay ti maghanap ti dakes a tao, Nana Amalia. Iso nga awan kinasayat nga itdan ki tao ang managdakdakas. Turo, adda pagpatinggaan ti amin. Saan nga agnanayon nga adda ka iti takam? Saan mo't nga agnanayon ti bilag mo? No agbibiyag ka iti kinadakas, dakas matlaeng ti tungpal mo. Adda kumapay amaragsakan no natiliwdan dayjay ang congressman. Dakkel ti basol dayjay kadatayo, Nana. Iso ti prime suspect iti pannakauram ti balayo. Turo, Dakkel una iti gura nakin ni Miguel. Iso anang ibaon dayjay ang congressman iti tao na amanguram iti balay. talaga ang nagdakas dayjay a tao. Awan tinasaya at nga aramid na. Idi pa'y lang akayat ko abalsan dayjay ang congressman. Nisandak lang alinapdan. Ang mga numay sa itan dayjay abangkay. Turo, di mo unay pigsaan ti agsao. Ang mga nuad na makamamo kan ni Congressman Marasigan. Kadagiti mangan a customer. Pasensya ka, Nana Amalia. Nailuyo sa ngamin itinabasak iti pagiwarnak. Sapay lang ko ma. Tamatiliwan dayjay ang congressman. Iti kasta. Ikaro na iti pagbaludan ti basol na. Iti pa nagapok iti sentro. Nagwaras dagiti pulis. Adda pa yung checkpoint dagiti soldado. Kaya't lang asiguraduan dagiti otoridad. Asaan basta makaadayo dito'y probinsya ni Congressman Marasigan, ma'am. Husto ka. Nakababain itanday jay a politiko. Mabasa ka dagiti amin a pagiwarnak ti mading aramid na. Kantinagan na. Nadadaolen anamin pinsan ti reputasyon na. Kas may sa a lawmaker. Awan serbina amamanday lintag. Tadakas mat ti aramid na, ma'am. Una yan day pa nagsinay mo, Ma'am Althea. Yak matukod ti kinaunag na. Malagip ko lang ti inaramid na kada kami ka ni Miguel. Awanan puso kan kararwa day jay at tao. Ma'am, Idi addaak iti ikot na. Nakabilnak. Iti saan na nagbayag. Nimat Miguel ti pinaltogan na. Ma'am Althea. Aging gaita. Diyak pa'y lamalipatan, tinapasamak ka ni Miguel. Numaminsan pa yun. Maitagtagainap ko ni Miguel. Anya? Itilangan tagtagainap ti pakakit kita akan ko na. Kaslapudpud no ti mapaspasamak iti tagtagainap ko. Kampay idi. Naragsak ang makisarsarita ni Miguel kanyak. Kasta akmat kan ko na. Diyak may ladawan tiriknak amang matmatmat kan ko na. Ma'am Althea. Siya, matagtagainap na kadimot. Anya? Nagparangak kadimatan iti tagtagainap mo, Ma'am Althea. Toro, iti kaano man, saan ka pa yan na itagtagainap? Anay ko, it hurts. Masakit sa damdamin. Anya? Ma'am Althea, sinaktan mo ang puso ko. Nagdurugo ang aking damdamin. Anya ka din ti sasawam? Joke, ma'am. Rabrabakan ka lang. Kasanumat ngamin, nagliday ka lang unay. Ma'am, saan mo asapulin di aman? Ti sapulam kat jay adda.
Anya ti kayat mo asawan, Toro? Addaak lang ditoy, asidadaan nga agserbi, kan mangipatagkan ka. Di man pagkatawaan na kasta, Toro. Kasta, ma'am, umisam ka. Ay na, nagmayat kit din nga agkan ti bibig mo no umisam ka. Anya? Ah, ka. Di kayat ko asawan, ma'am. Nagpintas ti bibig mo. Nagmayat akagatan. Nagpintas ka kunak kuma, Ma'am Althea. Ano man niya? Sa dinot yayan ni Ma'am Althea. Adda iti banyo nga aglablaba iti lupot na. Una yan tigagat na nga aglaba. Pauray iti rabi. Aglabalat na. Inak man kat di tulungan nga aglaba. Takaasimot. Naimimbag pa Turo. Tulungan mo. Tapno daras amalpas dagiti lablabaan na. Una na. Sige, kainak nga rod tulungan nga aglaba. Panawan kayo pa ya. Imbaga nala ko makanyak itay agsapa. Tasya kung tinaglabay tilupot na. Sidaga kung itiban niya paglablabaan na. My goodness! Nakalukat diri daw tiban niyo. Naglayang amakitak tinagpudaw Alex na. Nagkiting ngamin t-shirt pant na ngaglablaba. Toro, anya ti aramidem dita? Ay sus, nakita na ko. Ako ma'am! Awan! Agtaktak derak lang. Uwan! Agtaktak derak lang. Umasidag ka dito ay. Ay uwan ma'am! Umasidag ka! Umangay ako! Nalpas ko matlaangan alin na baan dati tilupot ko. Ay, nagsakit ti sikat ko anang laba, Toro. Anya tinasakit ma'am? Ti sikat ko. Naktangan lakit di. Iso ajak unay maigaraw ta nasakit. Apag iso ma'am. Gimatangak iti pagapros iti nasakit alas lasag. Nangruna iti naktangan asikat. Kababain mo't na ipailot ko pailakan ka tinasakit asikat ko, Toro. Ay sus, anya ko matipagbainam ngay ma'am. Sige kitin. Agpaklob ka ta ilutak ti sikat mo. Alaman nga, Rod? Ayos. Wala adagos ti kinatang ko pagapros. Toro, nagbayag ka lakit din di tabanyo. Itayak pa lang nga agur-uray, ta sumublatak mo't. Mabait lang, Nana Amalia. Anya nga minti aramidem di ta, aya, ta nagbayag ka. Pasensya kayo, Nana. Nasakit nga minti tiyan ko. Ala, aglisi ka nga rudan, ta agdigos akon. Masapa ka mapantungulong kan ni Rosalia ijay pakanan. Aglisi kan. Na kayo! Siputan nyo taglawlaw ha. Tamang ano lumabas dito ni Colonel Maravilla. Hindi ka matala ka, Rector. Wait! Amo yung tiaramidin nyo apaman na makita yo. Bilin ni Congressman. Patayin tayong dayjya tao. Mabit man lang, Rector. O, kapay. Kunam lang si kamatan ti busmate na naglain kang agmandar. Anya? Agpapada tayo lang ang boyot ni Congressman. Hoy! Siyak ti binilin namang idaulo iti grupo. Amang paliw kini Colonel Maravilla. Anya? Isu asurutin nyo aming nga ibagak kada kayo. Agtungpal kayo kanyak, tapno awanin di parigot. Nung saan kami nagtungpal? Oh. Kasta? Sige. Saan kayo agtungpal? Tapal tugak ti ulo yo. Oh. Sige. Dumsag kayo ti kotse. Tagpaliw kayo ti aglawlaw ti ili. Sigon ni ti informante ni Congressman. Dito ang lugar ti papananday di ak Colonel Maravilla. Congressman, dahito hindi napinta sa gundaway pa naglibas yo. Awan tinalabsan tayo at checkpoint. Wen Hector, naitimbre mat kanyak, ti kinawan ti checkpoint ita. Iswa nawaya tayo nga umadayo iti daytoy a lugar. Ungayam, anya tinagbanagan ti panagpaliw yu kini Colonel Maravilla. Palso, tinaibaga kada kayo ti informante yo, Congressman.
Nagmalmal man kami iti imbagam a lugar. Ngam, awan ti limabas a lugar ni Colonel Maravillo. Aniya. Ngam di ka madanagan, Congressman. Baliwan minto man ninti agpaliw iti dayja a lugar. Congressman! Mobile dagiti pulis ti mangkamkamat kita tayo! Punyeta. Iparpartak mo ba iti panagmaneho, Hector? Sana rumbeng, amakamatan tayo. Matiliwatan dagiti pulis ni Congressman Marasigan. Gagayem, di uliwain na dinggan ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalo Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotaso. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Tepang! Iti tangatang!